Assalamualaikum guys. Apa kabar? Kakak hari ini lagi mau buat apa? Tumis apa, Kak? Daun-daun. Kak cantik, kakak cantik kan gitu. Kakak cantik. Enggak. Coba dong ke sana dong. Cantik enggak. Rambut kakak dikeritingin. Tuh, Pendek. panjang tapi keriting, guys. Tuh. Giginya sih. Kasih tahu dong baju ayah, guys. Saya tahu nggak tuh? Kasih tahu dong, Kak. Berdiri dong. Kakak begini. Tuh. Ini baju hasil Penonton. bikinan siapa? Ayah. Bikinan siapa? Ayah. Hai Dede. Dede lagi apa, Dek? Asem. Lagi jualan es krim katanya, guys. Kakak lagi mainan. Ya kayak liburannya cukup di rumah aja ya, guys. Mana? Apa tuh? Itu nyawat airnya mana? Makasih Adeden yang udah ngasih apa namanya ini buat ngevlog. Ya, Nanti kita mau ke puli itunya bawa ya. iya. Jangan lupa di like, comment, and subscribe ya, guys. Channel DS Tasya Nurul 1. Mereka WRI. Mirayem, how do you do? Bas jadi. Dede jualan apa, Dek? Es krim. Emang Dede mau masak ya? Ikutin ayah ya. Masak apa, Dek? Enggak ada masak itu. Masak apa, Dek? Aku